Сөп дьонтон космос историятыгар киирдэхпитинэ итинтэн салгыытын бу хаамай бастакы космос теориятын айбыт киһинэн бу Калуга чутала ким болар буллат Константин Эдуардович Циолковский. Физик бу кини төрөөбүт дойдутугар бу улахан мемориальный музей бар. Кини үлэтин көрдөрөр, туох баар научнай үлэлэрин барын көрдөрөр. Кини бу Ол прибор айан маннык тугунан ракетанан көтүөхпүтүн сөп диэн дирижаблигин туох баар теориятын барытын айбыт киһинэн кини буолар. Кини төрөөбүтэ 100 сылыгар ровно бу биһэн, кини тыһынчаҕа 157 сыллааха ди, төрөөтө ди. 100 сылыгар дьэ бастакы спутник бу көтөр. Бастакы спутник көтөр. Маны айбыт дьонун оттон Сергей Павлович Королев уонна бу улахан аатырбыт Келдыш Вячеслав Келдыш диэн үс төгүллээх социалистическай үлэ геройа, Академия СССР Академия наукатын президенэ. Холобура бу керек киһи диэн буолбатах буолла диэн. Сүүһүнэн иннэ предприятиены бу дьоннор салайаннар маннык наада, маннык оҥоруохха наада диэн. Ол сенат тыһынчаттан таха киһи герой буолбута дииллэр манна. Бу туох спутник көппүтүн кэннэ, уонна Гагарин көппүтүн кэннэ. Оннук элбэх промышленность үлэлээн кыайан бу сэрии бүппүтэ аҕыйах сыл буолбутун кэннэ дии. 12 эрэ сыл ааһар. 12 эрэ сыл. Ол кэнниттэн дьэ бу киһини космоска көтүтүү, бу спутнигы көтүтүү диэн. Онтон бу лайка көтөр. Эһи белка-стрелка билэргит буолуо. Ол иннинэ лайка диэн көтө сылдьыбыта. Онтон белка-стрелка буллаҕына кинилэр көтөн бараннар кэлэн түспүттэрэ, посадкалаабыттара, этэҥҥэ кэлэннэр потомство бөҕө биэрэннэр доруобайдык кэлэн ол наукабыт эмиэ кыайыыта буолар. Дьэ ол эрэ кэнниттэн да биһи Гагариммыт көттөҕө дии. Оччолортон биһи Венераны, Марсы баһылаан бу 61 сыллаах онно тиэн хааска түһэрэбит. 62 сыллааҕа Марска тиийэбит. Ону айбыт конструктордар бу. Ыйга биэһэн тоҕус сыллаахха түһэрэбит хааскаҕа киһи көрбөт Аан дойдуга эмиэ бастакына биһиэхэ биир эрэ сирэйэ көстөр ыйбыт. Ону темная сторона луны диэччилэр дьэ ол онтуота көстүбэт. Өттүн бу хааска түһэрбит Луна-2 диэн спутник буолар. Онтон Луна 9 посадкалыыр. Луна 16 буллан онтон баран буорун ылар. Оны ыйы үөрэтиигэ улахан кыайыы төттөрү кэлэн холобура сиргэ аҕалар. Ону үөрэтэннэр эрдэттэн уже 9 сылтан ыла үөрэтэннэр. Бу 70 сыллаахха ыйы бүтүннүү хааска түһэрбит луноход көтөр. 72 сыллаахха луноход 2 диэн көппүтэ. Ону көрдөрөр значоктар ити. Дьэ, онтон ити кэнниттэн дьэ саамай ото бу бастакы космонавпыт Юрий Алексеевич Гагарин Киниэхэ көрдөрөр 700 акырык, 700 значок таххыбыта дииллэр. 700. Онтон чимиэхэ аҥара эрэ баара буолуо. Үс күммүттэн биирэ баара буолуо. Аан дойдуга буолнай таһаардахтара дии холобура. Бу интэриэһинэй диэн ол кини көппүтүн саҕана 61 сыллаа значоктар буолаллар. Бу үксүлэрэ ити каталогынан көрдөхпүнэ оннуктар. Онтон кэлин биэс Сылыгар, 10 сылыгар, 20 сылыгар, 30 сылыгар диэннэр дьэ ол не таҕыстаҕа дьэ. 60 сылыгар эмиэ таххып булуохтаах. Первый суточный Герман Титов көтөр. Сир шарын 17 тергиер. Бастакы групповой көтүү Попович Николаев. Ол аата икки хараабыл тэҥинэн космоска көппүтэ. Бу эмиэ аан дойдуга бастакы буолар. О. Үс күн дьэ, түөрт күн быһа космоска сылдьаллар. Онтон дьэ Первый полет женщины в космос. Валентина Терешкова. Бу билин кини кини билин эһиил 85 саан туолаары сылдьар Госдума депутата. Бу 200 20 миллионтан талыллан боһоҕотоҕун. Биэс кыыс талыллыбыта, онтон кинини таланнар бу аатыран кини кэнниттэн 20 сыл эрэ буолан баран биирдэ көтүппүттэр дьахталлары хөп. Ол курдук кутталлаах, ол курдук рискованнай. Ким Светлана Савицкая диэн. 12 сыллаахха көтөр, онтон иккистээн көтүүтүгэр кини сварка оҥорор космоска, аһаҕас космоска таххар, онон эмиэ туохтартан эмиэ бу иккис открытый космоска таххыбыт эмиэ аан дойдуга бастакы кини Савицкая буолар. Онтон дьэ аһаҕас космоска таххыбыт киһинэн Алексей Леонов бу бэйэтин уруһуйа буолар, наһаа үчүгэй худуоһунньук. Командира Павел Беляев. Бу эмиэ Королев тыыннааҕын саҕана көппүттэрэ. Королев 66 сыллаахха ыалдьан өлөр. Дьэ ол кэнниттэн дьэ космонавтикабыт сайдыыта бытааран хаалар. Бу кини бэйэтин уруһуйдара уонна оччотооҕу таххыбыт значоктара. Кини туһунан бу туох телевидениеҕа киинэлэр таҕыстылар дии көрбүт буолуохтаахтар ыччаттар. Уонна биир хараабылга үс киһи көтүүтэ эмиэ бастакы көтүү буолар. Бу уже Восход диэн хараабыллар хөп. Гагарин саҕана буола Восток диэннэр этэ. Онтон бу манна биир учуонай, быраас көтөр уоннаттан бу как всегда летчиктэр били үчүгэй доруобуйалаахтар тугу невесомоһа уйаллар инник давлениены түһүүтүн таккытын уйар дьон буолан бу летчиктэртэн наарылаллар этэ буллаати. Холоро Гагарин бэйэтэ туох старший лейтенант оччолорго военный летчик первого класса этэ оччолорго. Онтон дьэ Союз кораблбыт биэһэн сыланнара аттыгар бастакы көтөр. Бу билигин да көтөр самый надежный корабль диэн. Аан дойду дьоно барыта бу биһи кораблбыттан билигин көтө сылдьаллар. Только ол бастакы көтүүлэр табыллыбатахтара. Бу Комаров бастакы Союз один диэҥҥэ түһэн иһэн парашюта аһыллыбакка саахалланан авария буолбута. Дьонтон бу Союз сэрии береговой, Георгий Береговой көтөн. Бу интэриэһинэй диэн кини сэрии геройа этэ. Советский Союз геройа штурмовик. Хас да танканы, эти пушканы тугу хайаабыт сэрии хаҕанаттан мээнэ герой бербэттэр буоллаа дии. Биэс орденнаах улахан сэрииһит киһи кэлин үөрэнэн летчик-испытатель сыр, оннуттан космонавт. Космонавтартан ааманыга кетегүллээх герой кини буолар. Бу Комаров арба бу кинини Комаров буолар, онтон бу кини. Онтон дьэ бу туохтар орбитальнай научнай станциялар баар буолбуттара 70 сылтан. Уже хастыы да хонук суукканы суукканан сүүрбэлии отуттуу хонук уже онно космоска көтө сылдьан үөрэтэллэр этэ. Онно дьэ бу үс киһи бастакы көтүүлэригэр бу чуобай научнай тугу эксперимени барытын ыытан бараннар бу посадкалаарлар эмиэ саахалланан өлбүттэрэ. Добровольский, Пасаев, Волков командира Волков. Хэп онтон 75 сыллаахха дьэ бастакы интеркосмос Союз Аполлон американецтары кытта көтөллөр. Бу туһунан наһаа элбэх статья да бар, открытка да бар, бу значоктара миэхэ отуттан тахха бар. Ити кинилэр кэннэриттэн дьэ оччотооҕу сос страны Сэбиэскэй саҕана социалистическай ити Европа оҥоро туохтар этэ, сос страналар этэ. Олор дьэ бары көппүттэрэ бу. Уонтан тахха государство. Польша, Венгрия, Румыния, Монголия, Вьетнам, Алжир, Афганистан, чэ, полный. Көтөллөр ол туһунан значоктар. Чэ уонна бу уопсай сайдыытын көрдөрөр космическай символикалар. Бастакы космонавтарбыт бу Королев конструктор уонна бу Гагаринтан саҕалаан бастакы космонавтарбыт значоктара. Бу баарын кэпсээбит Савицкая быһадыр. Кини аҕата эмиэ икки төгүллээх герой, маршал авиации, летчик-истребитель, дракон диэн позывнойдаах аатырбыт. Биир семьяттан икки төгүллээх геройдар. Аҕа уонна кыыс. Ити эмиэ улахан Госдума депутата арба билигин даҕаны үлэлии сылдьар. 48 сыллаах төрүөх. Биһиэхэ 66 сыллаахха Валерий Буковскай кэлэ сылдьыбыта. Ол туһунан бу кинигэ таххабытта. Үрдээх үчүгэй. Бу Гагариҥҥа аналлаах пластинка сылдьар. Кини туһунан бу аатырбыт, аан дойдуга аатырбыт дьоннорго киирэ сылдьар. Уонна дьэ бу кини көппүтүн кэннэ маннык наһаа элбэх хас ыал аайы маннык туохтар бааллар этэ, портреттар. Урук биһи Первый майга, октябрьга бу кинилэр портретин тутан хаамар этибит. Ойуус саҕана. Ол буоллаҕына Германияҕа маннык бырайыак баар эбит сөп. Гагарин төрөөбүт күнүгэр маннык улахан экскурсия оҥороллор, уонна кини, кини туһунан сырдаталлар эбит. Онно сылдьыбыт дьоннор бу аҕалбыттара миэхэ туохтарын памятнай. Онно иһигэр хайдах сылдьыбыттарын туох баарын историятын барытын дьэ көрдөрөр. Хаартыскалар бааллар, көрсүһүүлэр бааллар. Бу маны Гагарин племяннига бу Борис Гагарин диэн киһи кэргэнэ тэрийэр эбит. Онон аан дойду умнубат. Бу көтөн кэлэн баран кини аан дойду почти барытын барытыгар сырытта быһалаахтык көрсүһүүгэ. Улахан ханнык даҕаны правительственнай били салайааччы уруйдаан айхаллаан көрдөрдөөр ордук үчүгэйдик көрсөллөр бастакы касымнаа бастакы аата бастакы тыһынчанан сүүрбэ тыһынча диир бирээмэ сурук бөҕө кэлэр эбит ону бу Гагарин бартан ону суруктарга эппиэттээн барыларыгар хайаан кини хайдах курдук били боростуой этэй дьоҥҥо сыһана уонна наһаа үчүгэй бу улыбкалаах улыбка Гагарина диэн аатырар бу наар дьону көрүстэҕинэ үөрэ-көтө кимиэхэ да аккаастаабакка үөрэ-көтө сылдьар онон кини баара-суоҕа 34 саастааҕар суох буолбута онно буллаҕына бу биһи кыайыыбыт уопсайынан символ буолан турар билигин. Онон өссө төгүл дьэ бу Юрий Алексеевич Гагарин көппүт 60 сылынан эһиини барытын эҕэрдэлиибин. Уонна оттон дьэ кини курдук үөрэнин, кини курдук үлэлээн, кини курдук барытыгар бастакы буолун, доруобай буолун диэн баран бэйэҥ коллекциябын түмүктүүбүн.